bali minum. Agiah se lah aia Palimbang di balakang tu, kan lai bantuak teh hijau tu mah. Jan manggorah se lah, Da, poi se lah copek isi aia ti. Payah bona lah mamintak tolong jo laki den ko, eh. Sakali mamintak tolong, eh, banyak alasannyo. Tapi kini baa dek nomuahnyo, eh. Curiga pulo lah den, eh. Ndak nampak dek Diak ko, Uda kan lah ka poi ko lah maiduik Nonda. Yo poi lah Uda leh. Beko tibo lo urang tu, beko nyo rumah beko lo sudah den sapu leh, ah. Eh, ambian dulu dompet Uda di meja rias Adiak tu lah. Lupo lo Uda mambaok, ah. Ndak ado pitih ketek di dalam sarawa Uda tu kini doh tu. Lai, Diak, kartu e-tol Uda di dalam dompet tu. Tolonglah ambiakan sabonta, Uda ka masuak jalan tol. Jan banyak bona gaya leh, Da, malayang sapu nyak beko leh, ha. Eh, jan lah pendek bona sumbu tu, Diak. Lah jaleh Uda bagorahnyo. Dalam iduik ko kalau ndak bagorah, awak ndak lo rancak tu, sayang. Ah, jalan Uda lu yo. Uda ko banyak kecek, poi ma ka masojik kan bakatubah. Ko indak, sambayang tiok ari rayo sajonyo. Ponek den punyo laki mangangkang sajo korojonyo di rumah ko, ha. Sakalinyo kalua, kok pai mangaia lo, kok ndak pai baburu. Tapi kok ndak balaki den, iyo ndak tolok pulo den seremennyo si Mira tu doh. Oi, Put, kama kau mambawa sia tu tu? Kaniak lah kau dulu singgah. Oi, Tek, iko aden mambaok nasi ka tompek amak den. Deh, yo bana anak babakti ko ye, Put. Ndak seroman ko jo anak den doh. Anak den ko pulang sakolah ni ko bakakok ape sakali. Alun bagonti bajunyo tu dek kau leh. Yo baa nyo, Tek, kami baduo tingganyo. Namo se jantan yo, Tek. Banyak nampak den model itu kini. Deh, iyo. Pon yang kapalo den mungil ko dek kau ah. Eh, iyo, Put, kok ka poi ko dek lai pai maanta nasi juo ko ka amak ko ka sawah dulu ko kecek kinyo dek paso di rumah, etek kini manarimo julo-julo. Sabo dinyo pitih sakali mah. Nah, jadi, Tek, pailah den dulu yo, Tek. Ah, di elok-elok lah ko situ, beko jan tajalontang lah ko, beko di laman rumah Rina nan banyak cik ayam tu, beko. Ndak, Tek, pai lu, Tek. Ma tau manarimo julo-julo amak den kini kan, nah, bisa den mintak pitih saketek. Beko den pai main jo kawan den kapalo banda jo harau itu kan. Eh, alhamdulillah, sabanta lai panen pulo sawah den ko leh. Manyabik pulo leh, lah tobik padinyo ko, manyabik den sabanta lai leh. Alah tu, ari lah agak lah tarang, kateh lah den leh. Basuahlah korak den ko di siko dulu, ayo. Mak, lai banyak dapek cipuk, Mak. Astagfirullahalazim, ndak pandai kau baco assalamualaikum bagai doh, Put. Ah, mambuek amak kau jantungan sajo kau. Lai tau, lai pandai lah Mak takojok. Nyalah kau, duduak sini awak. Lai banyak, Mak, dapek cipuk, Mak. Cipuk? Salah channel kau tu. Joleh cipuk tu channel urang sabolah, tukang cari cipuknyo lah mati pulo lah, tak potu. Sajoleh tu dek kalian, eh. Lah beda channelnyo iko. Lah, channel di sabolah baru tukang cari cipuk. Tapi lah mati urangnyo. Jan lupo nak, kalian subscribe, like, dan komen tek channel baru ko, Saribu Minang namonyo. Lah, den tunggu komen kalian ko, ha. Oh, ko Mak, ah, den baoan nasi, tapi ko sabananyo nasi untuak den sih, kalau untuak Amak beda lo. Soalnyo tapi Amak ka daftar jadi Uda Kaunian-unian Sumatera Barat. Ha, kan? Kau cacek-cacek pulo Amak tu, habis tu, he. Bajalan wak ka pasa baduo, Put, eh. Ah, banyak urang nan katuju jo Amak dikeceknyo, wak kakak baradiak dek kau tu, ah. Palingan, eh, kok bajalan Mak jo den ka pasa tu, palingan nyo manyugah Amak uda-uda, Uda-uda kaunian-unian dek kau tu. Deh, kau hina bona Mak kau ye, Put. Ndak itu, uda-uda jando itu, eh. Uda-uda jando baa, kau kocodiak. Uda-uda itu, uda-uda. Uda-uda tukang parkir. Uda-uda duda, duda, duda. Uda-uda duda. Yo. Yo tu ndak mungkin lah Mak ka dapek berondong doh. Deh, tambah mantiak se Amak den akhir-akhir iko, tambah curiga lo den dinyo. Siapa tahu punyo cowok baru Amak den tu, punyo apak baru lo den jadinyo. Yo, Put, eh, meskipun atuak-atuak baiak lah katuju jo Amak ko nan semok ko, ah, ko om-om alah ka namonyo. Nan joleh kan Amak ko, ko laku. Amak ko gadih desa dulu ko, Put. Iyolah, Amak si paling laku. Tapi Mak, ah, cako den sobok, ah, laki kiko jo Tek Tek sia? Tek Sinta. Antu, a nyo Sinta tu ka kau? Inyo nyuruah nyampean ka Amak urang beko tarimo julo-julo di rumahnyo tu, baok pitih. Astagfirullahalazim. Tu baok pitih yang untuak kini kali ni, yo. Untuang lah kau kecekan tu, ah. Ndak ampiang lupo Amak kau nan lah tuo ko, ah. Jadi den kan soto julo-julo dek kalian. Lah nan kaduo manarimo ko, ha. Lah, mudah-mudahan den lah manarimo nan kini ko yo. Bisa lo den mambolian pupuak untuak sawah den, mamboli baju pulo di toko oren kini kan dek zamannyo online neh. Lah, Mak, pulang awak lai lah. Siapa tahu Mak beko yang dapek, yang narimo kan tu dapek den pitih saketek. Ah, kalau ka pitih eh, kencang bona kau tu dak ka jadi kau makan iko. Ya, beko se lah iko, Mak. Ah, nah, pulang wak leh. Dah bisa lo den mandi di rumah saketek, anak barancak-rancak lo den ka rumah si Sinta tu beko. Coba. Assalamualaikum. Salam. Masuaklah. Alun ado nan tibo lah, Tanta? Leon dulu ni. Deh, ni copek bona main, ta? Iyo. Aduh, bato carito le ko? Yo, bitu ni, carito ni wak nanti lah urang sampai wak mota dulu yo ni. Ah, iyo. Eh, Yuni sakolah, ado urang lalu di muko rumah wak tu ni lah. Oh, siapo? Pak Ijun. Yo, ambiak lah aia, kau tu dah agiah lah aia sambil ambiak-ambiak lah aia, mota bitu. Yo, jadi nanti sonta dulu ni. Antu, baa caritonyo si John ko, mangatonyo? Bongi-bongi lo nyo ni tibo di situ, di muko rumah tu, ha. Ndak tantu ah masalahnyo nyo bongi-bongi tu doh. Indak ko tanyo, tadi ato ang ko, John. Lah abih pulo ubek ang, nak bitu kau tu. Indak mah, pulo katolok dah awak batanyo jo urang nan bongi-bongi, beko awak pulo nan dibori nyo beko. Deh, itu ndak dapek den angka jo keluarga itu, ntah. Ha. Nan bacokak inyo antaro inyo taruih sajo. Anin kapotang anak si Ros ko. Si Ros ko kan agak barangin iduiknyo kini. Iyo, iyo. Kalau ado kateh lubang iduang itu nampak dek den. Anak yang kapotang kan sudah awak samo-samo mandonga carito sampai onda urang bagai digadaiannyo. Iyo. Ado ompok-ompok online ko. Iyo. Ah, deh, entahlah, entah, baa lah ka caronyo tu keluarga itu. Eh, iyo, iyo, iyo ni. Padahal inyo tu ni, ko tu di bawah iduiknyo sari lah, ndak ado urang nan madok kinyo, awak nan mambantunyo. Kini tu ni inyo lah elok iduik lah di ateh iduiknyo, he. Lah barangin, eh. Ah. Ndak dapek aka dek awak, ndak dapek aka. Sombongnyo, yo. Iyo. Kadang nampak lah banyak urang nan manjadi dunsanak dinyo. Iyo, kan itulah kadang nampak dek den, lah bantuak ulek lado, manggelotiang-gelotiang nampak dek den. Hei, sia lo nan kau kecekan bantuak ulek lado tu? Yo ndak baco roti kau dek, yo, Ros. Yo nan ndak baradaik kau sabagai urang Minang, dah masuak ka rumah urang tu baco assalamualaikum kau dulu, Tek Ros. Eh, diamlah muncuang buruak kau, kau dulu anso. Eh, baa dek bawang-bawang cirik tangannyo paja ko ko. Lai ndak siap ceboknyo ko. Deh, den curiga eh, kok sudah ka jambannyo, antu ndak babasuah tangan, lah bawang cirik lah baun dek den. Eh, bini Abu Lahab, dek kau pocik-pocik bonang muncuang den ko, dek kau basuah tangan kau cako sudah ka jamban tu, dek baun cirik joriang dah baun dek den tangan kau ko, kau muncuang den ko dalam asuransian kau ko ah. Hei, kama kau asuransikan muncuang buruak kau tu? Lah jaleh den urang kayo dek kau. Jadi siap ka jamban tu dek kau nak pakai aia doh ceboknyo, pakai tisu lai jaleh dek kau. Deh, uni ko lai baa ko. Raso ka kalua isi paruik den mandonganyo, baa kok lokek-lokek di tisu tu tu. Pakai tisu sajo? Deh, yo lah barubah bona iduik kau ye, Ros. Ha, pisak sarowa kau lai ndak bapulau-pulau dek kaputihan, Ros? Alah, nye kau ko Mira, lah jaleh den urang kayo dek kau. Lah kau mungkin dek kau tu pisak sarowa den dek kau putiah-putiah. Lah jaleh den dek kau pakai panty liner dek kau. His. Lai juo nyo dek kalian neh, nan namonyo awak induak-induak ko eh, pisak sarowa tu pastilah agak pirok-pirok saketek kan. Namonyo awak padusi induak-induak ko, asam guo awak tu agak tinggi. Deh, tono lah nan kayo ye, Ros, ndak manyangko den doh, sarigo-rigo, ha, naiak bona iduik kau kini. Alah ba sotek ketek bagai katibin boruak kau tu ye, Ros. Lai ndak bakapasoan bona iduik kau ko, Ros. Ha, beko eh, mamanjek bank pulo kau, antu kau boliang ka iPhone. Nak barubah bona iduik kau nampak dek urang eh, an utang sabolek pinggang juo. Deh, entah iyo ye, dek nak nampak lobiah bona dari urang eh. Deh, yolah tu lah, awak mulai se lah leh, ha. Den sabagai induak julo-julo ko banyak untuangnyo lah. Nan jaleh den nan partamo, den lah nan manarimo tu. Sudah tu beko nan lain nan manarimo kan nyo mambari den pulo. Kan lumayan tu untuak mambali bakwan Lisa. Nah, ntah, wak mulai lah leh. Si Ros ko ado ngane ndak ka sudah-sudah doh ntah. Urang lah lamo mancubo iduik sonang. Inyo baru ka mancubo, baru basonang-basonangan, bapaso-pasoan ntah. Lah ntah, ntah. Dek alah kau ko, Mira, dek naiak se asam lambuang kau ko, lai mambaok piti kau ko, beko den manarimo ndak se kau mambaok piti doh. Olah tu bak maiboh je kau lai, Ros, ongok kau den baun cirik kuciang tu, aden boli beko. Olah tu banyak je carito kau lai, den masuak kau ka dalam olah lambak den nyak beko lai, ha. Dek alah tu Tek Ros sadang Mira ha, copek lah, nyo kalau ka sobok eh, model anjiang jo kuciang lai ti, copek lah Tek wak mulai lai. Yo jadi, den kocok lai lai yo. Ha, a pulo nan bakocok tu? Ancak iko kocok lah. Jan mamokak je lai dah, boy, salah keken lai ha. Mintak kocok tolua udahnyo, untuak bek tolua, ndak lo dapek doh. Beko den buekan beko, poilah udah dulu. Maoh, ibu-ibu, ado gangguan saketek. Bia den nan mambacoan yo, kau ndak paralu ikuik doh, Mira. Banyak uncuang kau lai bacoan salah leh. Deh, Sinta, deh larok den yang ka dapek ko, ah. Bara buah kau soto, Nta? Dah caliak den. Cayo den doh. Ha, kok barek Tek Sinta pulo iko ko? Sinta? Onde, mati lah den leh. Katahuan rencana busuak den baa lah den leh ko, caronyo. Ha,